ikka isegi võrrelda tänasega, sest koosseisud mõlemal pool on muutunud, eriti aga Valga pool, kus noh, ütleme, et neid, kes tolleaegsetes mängudes kaasa tegid, saab lugeda ikkagi mitme ja mitme nimega. Aga tänane kohtumine on alanud Pärnu meeskonna rünnakuga ja Pärnu meeskonnal kohe korvi alle tegemiseks läheb. Toomas Raadik sinna palli saab. Rannula ja läheb keskpositsiooni viskele. Pärnakate poole pealt siis numbri all 22 Nemanja Milkovic. Ja Valga siis alustanud tänas mängu numbri all 7 Robert Peterson, numbri 32 meeskonna hispaanlased mängujuht Miguel Ortega, siis numbri all 44 asub siin tegusid tegema kohe esimesel rünnakul Kirk Myrick, siis lisaks talle veel Kristjan Evart numbri 11 ja Raitis Graf lätlaselt keskmängija numbri all 5 on siis tuttaval moel Valga meeskonna algrivistuses täna väljakulle. Kui nüüd läheb teisele poole pukki ja vähe lühemale mehele kui eelmisel rünnakul ehk Rannar Raabile palle, Raab omakorda söödab selle Milkovicile ja esimesed punktid tänases mängus on juba õhus. 11, Kristjan Evart, esimene viga. Selle vea selles olukorras võtab mees, kes on mängimas siis täna oma endise kodumeeskonna vastu. Evart siis eelmisel hooajal mängis just nimelt Pärnu meeskonna ridadesse. Ja 24 minutit, 8,4 punkti, 1,7 lavapalli, üks sööd keskmiselt mängus oli Evarti näitajad eelmisel hooajal Pärnu meeskonnas. Ortega. Peterson. Myrick. Evart. Tagasi Ortegale. Ja Rannul Ortegal on peal. Mairiku käis jälle pall. Vahter on Mairiku peale. Evart ja Raitis Krafsile. 5 sekundit jääb rünnaku lõpuni. Milkovici vastu läheb 1-1 tegemiseks. Ja võtab sealt Milkovicile Krafse vea välja. Esimese hooga tundus eks selline vähe tarbetugi see kate, mille Krafs seal tegi. Aga lõpp hea kõik hea ja just nimelt see Pete hetkel vähemalt Krafsi korvini aitaski. Aga esimest punkti Valgale sellegi poolest siit siis ei tule. Ja ei tule ka teisest katsest, ehk et pooltest minutit on mängitud ja kohe peale on meeskonnad ühe punkti saanud tabloole. Raab. Raadik. Raab uuesti tagasi Raadikule ja Mairik tahetakse siin kaitses kohe proovile panna. Ja pannakse ka, aga Raadik ei saa korvi alt palli korvi. Aga näitab kohtunik Mart Uuendik, et pall jääb Pärnule ja Pärnu kodumeeskonna rünnak jätkub. Ei ole üllatu siis ka täna Pärnu meeskonna algkoosseisus, kui nüüd Ortega laseb Vahteri väga lihtsalt korvi alla ja autist kaks lihtsalt punkti tulevad Pärnule juurde. Heiko Rannula, Rannar Raab, Jaanis Vahter, Toomas Raadik ja Milkovic on siis kodumeeskonna algviisik tänases mängus, kui 2 minutit on mängis ja Valgal on punktid arv avamata. Raab läheb korvi alla välja ja 2-1 oli lähedal siin. Aga jätab selle Raab võtmata, küll aga läheb vabaviske joonele, et sealt üritada võtta, mis veel võtta annab. Rannar Raab sellel hooajal on Pärnu meeskonna särgis keskmiselt mängus olnud siis platsil 29,5 minutit Eesti meistriliigas. 11,8 punkti, 4,4 lauapalli ja 3,1 söötu tema keskmised näitajad. Ja kui me oleme siin sel hooajal saanud Tartu Ülikool Rocki mängudes kiita Augustas Petsukäävitsus selle eest, et on mees aastaga päris kava arengu hüppe teinud vabavisete viskamisel, siis päris mitte nii palju ja nii suurt hüpet, aga ka Rannar Raabi kohta võib kiidusena öelda. 71 on see protsent tal Eesti liigas, tõsi, Balti liiga mängudes seal on arenguruumi jäänud rohkem. 53, kui nüüd Peterson saab eemalt proovida, aga viskab mööda. Vahter. Raab. Raadik. Raadikut otsib Pärnu, agaralt otsib Milkovic on korvi all, aga palli sisse ei saa. Aga päästab ise selle tagasi Pärnule ja nii on, et Vahter palli nii esimesena jõuab. Rannula. Milkovicile hästi mängitud kätte ja Raabile resultatiivne sööt siin ka, nagu äsja mainitud 3,1 söötu keskmiselt mängus Raabil sellel hooajal. On hea märk seegi tema selle hooaja mängu kohta. 7-0 Pärnu peal 3 minutiga ja Valga on oma ülesande kohe esimeste hetkedega tänases mängus raskeks teinud. Mairik läheb nüüd keskpositsioonid panema ja paneb ära ja see vajalik korv kahtlemata oli. Aga kas päris selliste visetega, selliste üksiküritustega Valga kaugele jõuab on juba ise küsimus. 7-2 numbrit tablool. Vahter. Milkovic. Raadik. Vahter Petersoni vastu ja murab seal massi eelisega läbi. Aga vise korvjalt läheb mööda. Ortega. Kate Krafsilt ja Kate Kattest mängivad kaks Valga legionäri. Krafs jälle hakkab seal petma ja jälle võtab Milkovicit vea välja. Ja seekord Milkovic ei saa aru. Tundub, et on rohkem pahane ikkagi enda peale kui kohtunike peale. Ja juba teine viga. Tuleb siit siis Pärnu meeskonna serblasest 23-aastasele 204 cm pikkuse ääremängijale. Ja see Pärnu jaoks kindlasti hea märk ei ole. Krafs vabaviske joonel ja seekord tuleb tabamuse.
üks vaieldamatult kõige kogenumaid mängijaid või oleks isegi täpne öelda, et kindlasti kõige kogenum mängija, kes siin kahe meeskonna peale väljakul on, Rätis Kraps, 32-aastane, 210 sentimeetri pikkune endine Läti koondisane. Rannula ja keerab pall rõngast välja ja saab Maarik Krapsi abiga lauapallist lauapallile näku taha. Maarik, see kord Raadiku vastu. Evard. Evard väikese pidurduse teeb seal ja päris korraliku viske koha mängib endale välja, aga ei ole visked vähemalt kohtumise algul veel läinud. Rannula. Vahter. Vahter on Evardi vastu. Läheb taas sama asja proovima, see kord ei õnnestu. Kraps jätab seal Milkovicile palju ruumi, et viska eemalt kui tahad. Milkovic ei taha, annab hoopis palli Vahterile ja Vahter viskab mööda. Kraps on lauas. Ortega. Evard. Korvi alla, Kraps on seal, Kraps jätab palli Ortegale. Kui oleks võinud ükski teha seal, nüüd saab uue võimaluse, aga sõdab taas välja ja Peterson proovib, aga temagi viskab mööda. Ja võitleb seal Evard küll, mis ta võitleb, aga Raabi näpude vahelt palli kätte ei saa. Raab tuleb üle ja seal on ta ohtlik, sellistes olukordades on ta ohtlik. Maarik aga mängib hästi kaitses. Ja nüüd aga jookseb millegi pärast juba teisele poole platsi ja arvulisse vähemusse. Jätab see Valga kaitses, aga ei kasuta Pärnilt olukord ära, Vahter viskab mööda. Ortega. Peterson. Raadikul jalad ütleme nii on vähe liiga nõrgad, aga Valga omakorda ei kasuta seda olukorda ära ja kiire tuleb vastu, Milkovic korvi alt läbi, aga palli korvi ei saa temagi. Ja paiskonna manager tunnistanud üsna hiljuti kohalikus meedias ajalehes Valgamaalane, et pingetki on õhus ja ei paista olevat väga head klappi hetkel peatreeneri ja mängijate vahel, aga avaldas lootust, et kõik on professionaalid ja saavad need asjad oma vahel ära klaaritud ja sotitud. Nüüd hästi mängitud Valga poole pealt, Peterson pandikul annab Marikule palli ette ja kaks punkti Valgale juurde. Ja kiidusõnad kindlasti Puskevitside ka, kui pärast timeouti selline kaunis rünnak kohe ka järgneb. Raadik proovib eemalt, mööda läheb, hästi Pärnumehed on tulnud lauda. Ja saavadki lõpuks palli kätte, Raadik, Rannula, Raab. Ja Valga siin juba mitmedat korda näitab maala kaitset, Rannula, Vahter. Ja ei taha Raab visata, üldse ei taha visata sealt, Rannula läheb korvi alla ja Krafs lööb seal vastu käsi talle, 7 sekundit ja veel rünnaku lõpuni ja kõige targem viga see nüüd kindlasti ei olnud. Ja teine viga ka Raitis Krapsile, ehk et puhkepaus ootab tedagi. Ja Viljar Veski tema asemele, numbrial 15. Ja 2-0 ja juba teine kord tänases mängus, kus keegi tabab vaba viskeid 2-0. 11-6 Pärnu peal ja 2,5 minutit esimese veranda lõpuni. Evard, Maarik. Tagasi Evardile palle. Veski. Ortega. Ortega läheb nüüd üsna hullu panema sealt, aga rünnak aega oli ka lõppemas. 2 sekundit veel jäi ja õnnelikult põrkab pall korvi rõnga pealt tagasi Valgameestele. Ja hästi leiab nüüd Petersoni korvi alt Kristjan Evard teravuse pealt. Ja on saanud pärast Andis Puskevitsi timeouti ikkagi kaks täiesti korraliku ja hästi välja mängitud kohta. Ja on need ka ära pannud Valga meeskond. 3 punkti vaid vahe. Raab. Rannula. Raab. Korvial paksult on mehi täis. Seal ei ole mingit võimalust. Aga kolme teona taga ruumi on seda rohkem ja Toomas Raadik kasutab selle võimalus ära. Ja kolmesed Pärnul täna 4-1. Kui nüüd Valga saab ka oma statistikat parandada ja saab ka punkte tabloole juurde. Robert Peterson tabas siis selle kolmese. Raab. See tuleb välja, Raadik. Ja läheb Milkovic 1-1 vastu ja Viljar Veskist ei ole seal mingisugust vastast. Põhimõtteliselt tuleb lihtsalt ise eest ära selles olukorras vastas mängijalt ja väga lihtsalt 2 punkti Pärnule juurde. Veski. Maarik. Maarik tahab teha ja vähemalt keegi, kes on Valga meeskonnas ja hirmasti tahab ette võtta. Maarik uuesti saab palli tagasi ja võitleb ennast vabaviskejoonele. Ja Toomas Raadikule. Läheb esimene viga sellest olukorrast. Ja vahetused Pärnu poole peale. Brett Nõmm tuleb väljakule numbrial 21 ja Taavi Hämarsalu numbrial 9. Kui Maarik on vabaviskejoonele. 4 punkti, 3 lauapalli, Maariku arvel seni tänases mängus ja see vabavise jääb nüüd päris lühikeseks, millimeeter veel vähem ja äss oleks olnud olemas.
Ja teine ka mööda ja teine läheb teiselt poolt päris korralikult mööda. Ja vaba visked Valga meeskonnal 6-2 ja Pärnul omakorda 6-3. Milkovic, Vahter, Hämarsalu korvi all, Mairiku vastu teeb selle nalde küünar nukiga pisut teede. Aga kohtunikud nii kerge puute peal veel viga vilistama ei hakka. Veski lööb nüüd Milkovici kätte vahelt palli auti ja 4 sekundit jääb vaid Pärnul rünnaku aega ja 17. Jääb üldse aega esimese veeranda lõpuni. Vahter ja viset on kiiresti vaja ja Vahter viskel ennast ka mängib, aga paneb seal tätsa ja 24 sekundit saab täis. Sest pall rõngas ära ei käi. 12,4. Omakorda jääb Valgale viimaseks rünnakuks esimesel veerandajal. Ja neli meest Valgal on siis mänginud seni terve esimese veerandaja, kui siit üks kiire viga ja seda ühte viga sai Pärnu endale veel lubada. Ja nagu kuulda on, neljas võistkondlik oli see, nii et rohkem veaga maha võtta ei saa, aga nüüd on kiire, Ortega 4 sekundit jääb, Eski paneb kolmese, paneb mööda ja esimene veerandaeg on sellega oma lahenduse saanud. Pärnu on selle võitnud numbritega 16-11, on olnud üsna korvide vaene, see esimene 10 minutit, nagu need meeskonnad sel hommule isegi juba neljanda koha jagamist, kui TTÜ hetkel neljas 11 võidu 11 kaotusega on siis Pärnu näol ilmselgelt ja ülekaalukalt kõige vähem mänge pidanud meeskonnaga tegu. Aga seda rohkem on Pärnut aktiivne tegevus lähiajal ees ootamas. Evarti käes pall ja Valga alustamas siis rünnakuga teist veerandaega. Peterson. Ortega. Ja ei saa Ortega seda lasket söötu kätte sealt vastase kätte vahelt. Ja kui lipsas see läbi. Retnamme paneb palli mängu ja pilt ka esimese veerandaja statistikasse korraks. 2 punkti visked üsna võrdsed, kui visete arvud välja arvata. Ehk et 13-5 tabas Pärnu. See teeb protsendiks 38 ja 37 omakorda on see Valgal 8-3, 3-4-1 Pärnul ja 5-1 Valgal, vabavisked 6-3 Pärnul ja 6-2 Valgal. Kaks palli kaotust tegi Valga, Pärnu ei teinud ühtegi ja lauavõitluse seis Pärnu kasuks 13-8, seal lugas ründelauapallid 4-2 ja selle pealt on Pärnu selle päris arvestatava koguse enam viskeid ka esimesel veerandajal saanud. Palli kaotused ja lauavõitlus. Raab. Raab läheb keskpositsioonit ise viskele, ei näe seda väga tihti. Aga seda utsitaks kindlasti Raabi rohkem tegema. Ega muud moodi enesekindlust ei kasvata selles elementis. Ja kõva jõud ja kõva trump see oleks tema mängus juures, kui ka nii keskpositsioonilt kui ka kolmese joone tagant need visked minema hakkaksid ja ta rohkem ka viskama hakkaks. Vahepeal siis valgevenlane Vladimir Krišević, numbri on 6. Tuli Pärnu poole peal väljakule. Ortega korvi alla ja see oli lihtsalt ja hästi tehtud Brett Nõmmel. Ei olnud seal Ortega vastu mingisugus šantsigi. Komistas, kukkus ja läinud hispaanlane oligi. Krišević proovib kohe keskpositsioonilt esimene puude tänases mängus. Ja kohe on 2 punkti juures. Ortega. Veski. Ja ei saa Krafs. Nüüd Evarti söötu kätte ja tuleb taas Pärnu üle, 5 punkti hetkel vahel. Vahter purjetab lõpuni välja, ainult et positiivne lõppresultaat jääb saamata. Mairik. Ja Hämarsalu ülesan on hetkel siis Mairiku katmine, ilmselgelt Valga kõige ootlikuma mängija katmine. Evart. Ortega. Ja 3 sekundit jääb rünnaku lõpuni, seal tuleb sööt veel välja. Veski sätib päris pikalt, aga jõuab viske ära panna. Evart tuleb hästi lauda ja see oli kurjas praegu, mis moodi lasti Pärnu poole peal lühikene mängija lauda ja 2 lihtsat punkti Valgale juurde. Valgal ikka maalas kohad üleval. Raab, Nõmm, Hämarsalu. Ja Graf saab jalapallile vahele. Rünnaku kell nihkub 6 pealt 14. Tuleb Elgar Tamsalu, numbri all 31 ja platsile Pärnu poole peale. Ja ilmselgelt on Pärnul see mängijate rotatsioon laiem kui Valga meeskonnal, kes siin 6 mehega on esialgu läbi ajanud. Ja lõpuks selle maala vastu 3 mehega tuleb. Brett Nõmm proovib ja viskab ja tabab. 21-15 numbrit tabloo. 3-5-2. Evar. Veski. Ja hästi võitleb Nõmm, aga Mairik saab palli ikkagi kätte. Ja päris kõva akrobaatikat näitab ka. See oli osavalt tehtud. Ja vajab ilmselgelt ka vähe füüsilisi eeldusi, et seal õhus püsida. Nõmm, Hämarsalu, läheb üle Krafsi käe viskele ja paneb selle kära. Teine järjestikune tabab 3 punkti ise Pärnu poole pealt, 6-3 on Pärnu tabanud ja lõbusamaks läheb kodumeeskonna jaoks ilmselgelt. Mairik, olen istinud ka palli ületooja ülesannetes juba. Evar,
Veski. Ortega. Ja Mairikule sööta ei saa. Ortega peab ise minema viskele. Rünnaku aeg oli taas lõppemas ja kolmeste sadu on nüüd lahti lennud Pärnu kodusaalis. Uuest kaks on visket siis Valga poole peal ja nüüd Vahteril 2 plus 1 jääb napilt puudu. Aga peatreener, ütleme nii, väljendab oma rahul olu ikkagi Jaanis Vahteril läbimurde üle. Darko Ivanovic. Ja siin Ortega ja Mairik jagavad pisut maid. Et mis moodi see kaitsesse tagasi tulek ikkagi käima peaks. Vahter vabaviske joonele. 10,8 punkti, 4,5 lauapalli. Tema keskmised näitajad meistriliigas sellel hooajal. Vabavisete protsent 81. Ja oli ta Balti liiga mängudes Pärnu poole peal ainus mees, kelle keskmine näit, punkti näit jäi siis üle. 10 punkti, 11,5 oli see. Krafs. Evart. Mairik. Hämarsalu tihedalt Mairikul peal. Ja nüüd ameeriklane tahab ise tegema hakata. Sealt viskele tuleb minna. Seal varianti muud ei ole, aga see ise läheb päris mööda. Ja ei tundu kõige stabiilsem see Mairiku viske liigutus olema. Oleme küll näinud siin telemängudeski, et mees on võimeline tegelikult sisse panema, aga täpselt samal ajal on võimeline ka päris kõvasti rõngast mööda panema. Rannula on tagasi väljakul Pärnu poole peal. Ehk et Rannula, Tamsalu, siis Krišević, Hämarsalu ja Raadik on väljakul. Raadik siis samuti vahetusmeeste pingi pealt tagasi. Ortega. Mairik. Otsiga leiab korvi alt üles Viljar Veski, kes on jäänud omakorda sinna Toomas Raadiku vastu. Ja Raadiku teine viga. Veski, Ortega ja Evart ei küsi seal, vaid paneb kohe teele. Ja kolmesid on mõlemad meeskonnad nüüd visanud päris korralikult. 6-3 Pärnu ja 7-3 Valga. Ja Evarti arvel on 5 punkti. Kuue peal siis parima korvikütina on Mairik Valga poole peal ja teisel pool Nemanja Milkovic visanud 7. Pärnu ja Valga meeskonnad siis vastamisi ja kaks välismaa treenerit pukis, üks ühel pool, teine teisel pool ja inglise keelt kõvasti kostab Pärnu kodusaalis täna, kui Raadik viskab mööda, saab ise lauapalli, sööd Tamsalule, sealt tuleb ka möödavise, aga hästi võitlemas lauas on valgevenelane Krišević. Rannula. Ja nüüd võtab Veski endale vea. Ja kõige targem see just ka ei olnud, Krišević lükkab lihtsalt kõige koha pealt ära. Ja teine viga siis Veskile ja meeskondlikud vead ka nüüd täis. Ja Valga sellist vahetusmängijate pinki vaadata, siis vigade muresid siin väga lubada endale ei saaks ükski põhimees, kus siit Krišević võtab ise ründaja vea, nii et palli kaotus tuleb Pärnule. Ja Valga püsib ikkagi küüdis täiesti kenasti. 25-23 on numbrite tablool, 4-20 ja esimese poole lõpuni. Ja ei ole Pärnul õnnestunud kuidagi moodi otsustavalt või vähegi otsustavat moodi eest ära saada. Veski, Evart, Ortega. Ortega läheb korvi alla välja, leiab sealt söödu Veskile ja Veski ülevalt alla. Seda tahaks selle mehe esituses rohkem näha, kui 2-15 ikkagi pikkuseks on. Aga nüüd teeb täpselt nii nagu peab. Ja viik 25-25 on tabloole. Raadik. Rannula. Ja korvi alt nüüd Krišević'it sai otsitud seal Pärnu poole peal. Hämarsalu selle söödu sinna leidis pärast läbimurret. Mairik roovib eemalt ja sisse läheb ja Valga on peale. 28-25 külalised Valgast on pääsenud 3-31 enne esimese poole lõppu juhtima ja sunnitud võtma time outi. Darko Ivanovic võidelda kindlasti Valgaga üritab turniiri tabelit vaadates. 6 võitu, 14 kaotust Raplal, sealt edasi Tallinna Kalevil 9 võitu ja 13 kaotust ja siis jõuame juba Pärnuni ka. Ja mängida selles mõttes ju piisavalt on ja ka omavahel mängida piisavalt on, et siin võib veel igasugu muutusi tegelikult aset leida. Raap läheb natukene nüüd liiga individuaalse soorituse peale ja see ei õnnestu. Valgal võimalus edu veelgi kasvatada ja oma 8-0 veelgi pikendada. Ortega. Ja Veski saab eemalt visata ja Veski paneb ka eemalt ära. Ja Valgal on nüüd päris kõva emotsioon peal ja need kõik jutud ehk on nüüd jäänud mingisse aega meie selja taga, mida Anti Vasar siin mõne aja eest veebruari algul koduses valgamaalases rääkis, et pinged on õhus. Vastupidi, Valgal hetkel tuur on peal. Mairik läheb kiiresti rünnakule, seal teeb Hämarsalu tema vastu vea.
Ja nüüd siis nagu kuulda ka Pärnule, vead on täis sellel verandajalle. Ja oli see Veski, Tabamuski siis kolmene, ehk et 11-0 on juba palgas kurte. Krafs, Mairik lähe sealt Viskele, no päris huvitava viisikuga mängimas Valga, kus korraga Krafs, Veski ja Mairik on väljakule, Mairik mängib koha kätte Krafsile, aga sealt tuleb Toomas Raadik ja paneb käe peale, Rannula! Ja nii, nüüd läks vähe või õigemini päris kõvasti ülemeelikuks asi, Ortega! Ja jõuab Pärnu kaitsese tagasi, ei ole väga suurt otsustavust või ei olnud väga suurt otsustavust seal Ortega tegutsemises. Krafs proovib keskpositsioonilt ja läheb seegi ise ja see mäng on võtnud päris ootamatud ja üllatavad pöörded, kui Valga on juhtimas juba 33-25. Hämarsalu. Raadik. Ja Mairik Raadiku vastu ei lähe ise tegema Rannula. Kaks sekundit jäävad rünnaku lõpuni. Ja nüüd jääb päris segaseks, et mida ikkagi Pärnuma rünnakul teha tahab ja mida Pärnuma rünnakul teha üritab. Väga palju seismist palliga ja väga palju vaatamist nii palliga mehelt kui kõikidelt muudelt mängijatelt, kuni ühel hetkel rünnaku aega hakkab lõppema. Minut 27 ja esimese poole lõpuni. Evart ja läheb korviala välja, hästi läheb, aga ise jätab soovida. Küll aga tuleb kenasti lauda Raitis Krafs ja võitab endale lauapalli välja ja võitab endale ka vaba visked välja. Vladimir Krishevich tagasi platsile Pärnu poole peale. Kui Raitis Krafs vabaviske joonel täna tabanud sealt 4-2. Krafsi arvel täna 4 punkti ja juba 8 lauapalli. Samal ajal kui näiteks Ortegal 5 punkti ja 5 söötu ja Mairikul 9 punkti ja 5 lauapalli. Kolm kõige nähtavamat tegijat täna Valga poole peal 34-25 numbrit tabloole. Ehk siis 14-0. Valga spurt on ikka pooleli ja jätkumas. Raadik, Raab. Ja Raab läheb korvi alla ja nüüd väga kergesti ja liiga kergesti ilmselgelt laseb Valga Raabi tegema seda asja, mida Raab kõige rohkem teha armastab, ehk korvi peale murda. Ja vaba visked sealt sellest olukorrast järgnevad. Minut ja 7 jääb esimese poolaja lõpuni. Ja Valgal tuli siis Robert Peterson väljakule. Algkoosseisus alustanud ja terve esimese verandaja kaasa teinud Peterson. Ja endiselt ja jätkuvalt siis kuue mehega. Valga jätkab seda võitlust. Ja ei ole siis Evart, Ortega ja Mairik veel puhkust saanud tänases mängus. Peterson. Ja Ortega keskpositsiooni vise. See läheb mööda. Raab. Ja taas pääseb Raab korvi alla ja taas võitleb sealt endale vaba visked välja. Ja 40 sekundit enne esimese poole lõppu. Ja Pärnu siis oma Balti liiga ainsa võidu sai Lietkabelise Leedu klubi üle. 79-78 numbritega see tuli, kui Pärnu vähendab kaotusseisu. Ja seda kiiret rünnakut siit ikkagi Valga esituses ei paista, nii et spekulatsioon paika ei pidanud. Peterson, kes tuli siis Evarti asemel väljakule, jääb nüüd Raabi vastu palliga raskustesse, Mairik. Ja Mairik läheb, üks ühe vastu läheb ja läheb ja läheb. Ja Toomas Raadikule sellest olukorrast viga. Ei, hoopis Raab on see. Ja Mairik vabaviski joonel ja Mairikul võimalus 10 punkti peale jõuda esimese mängijana täna mõlema meeskonna peale. Aga lühikeseks jääb ja vabavisetel on suuri probleeme täna. Eriti Valgal 9-3, protsent siis 33 juba. Ja läheb teinegi mööda, nii et 10-3. Need on päris uskumatud numbrid ja Valga võiks vabat juba 10 punktilises edus olla, kui vähegi paremini oleks joone pealt viskeid tabatud. Nõmm! Ja 7-6, tiksub aeg poole lõppu poole, sööt läheb korvi alla, seal on Milkovic ja Milkovic viimasel sekundil või eelviimasel, kui täpne olla, paneb palli ülevalt alla pealt. Pärnu väga halb teine veeranda, eriti selle teise veerand hõvemaid relvasid, mis Valgal oli esimesel poole ajal, neid tabati 9-5 ja koguni viiel mängijal siis üks kolme punkti vise on esimese poole jooksul kirja saadud, samal ajal pärnakate 30-3. Kahe punkti visked 44% tabanud Valgal ja vaid 37% tabanud Pärnul, nii et Pärnul need viskenäitajad läksid teise veerandajaga kõik ikkagi väga nutuseks. Vabavisked mõlemal meeskonnal kehvad, eriti aga Valgal 10-3 ja Pärnul 12-7.
lauavõitluse võitis Pärnu 19-17 ja palli kaotusi Pärnul vaid 3 ja Valgal vaid 4, nii et selles mõttes kiidusõnad kindlasti mõlemale meeskonnale. Et praaki palju tehtud ei ole, kui Raitis Kraps läheb viskele, aga Valga edu kasvatada vähemalt sellest olukorrast ei suuda ja Pärnu on tulnud teisele poolele peale ja on tulnud peale niimoodi, et mõnigi muudatus on toimunud. Võrreldes algkoosseisuga või kui täpne olla, neid muutusi on üks, ehk et on Brett Nõmm väljakul mängujuhi koha peal, kui Raab läheb nüüd korvi alla ja toob 2 punkti ära ja on siis Nõmm väljakul Heiko Rannula asemel. Nõmm, Raab, Vahter, Raadik ja Milkovic on siis väljakul Pärnul ja Valgal omakorda Mairik, Ortega, Krafs, Peterson ja Evart, kui nüüd Mairik läheb korvi alla ja seal panakse tee kinni, Raadik ja Vahterile jääb see pall natukene sinna kätte kohale ja selja taha. Ehk et kui pallikaotuste ilusates numbritesse räägitud, siis nüüd tuleb üks siit kiiresti lohakusest otsa. Evart. Ortega. Raskele viskele läheb Nõmmi vastu. Ja võtavad kohtunikud Nõmmele vea selles olukorras. Pärnu pool selle veaga rahul absoluutselt ei ole. Ortega lohutab neid ja näitab seal täpselt meestele kätte, et kus moodi ja mis moodi see viga ikkagi tehti. Ortega on siis üks kahest mängijast, kes täna ei ole Valga poole peal nii-öelda ühtegi mänguminutit puhata veel saanud. Ortega ja Mairik, need kaks meest on. Evart siis esimese poole lõpuminutitel esimesed poolteist minutit mänguaega vahetusmeeste pingile õnnestus tal maanduda. Ja see 6 mehega mängimine, see on väga tihe ja selge praktika Valga poole peal. Kui näiteks mängiti oma viimast mängu eelmisel reedel Balti liigas, vabandust, eelmisel kolmapäeval oli see mäng siis võõrsil Kedainjai vastu Balti liigas ja korralik mäng, seal tegelikult ju mängiti 73-88 kaotati niimoodi, et esimene poolaeg oldi 2 peal. Mairik. Raadik on lauas. Ja kaotab kohe ka palli. Mairik omakorda päästab ja heastab oma patut selles olukorras. Evart. Krafs. Sööd välja, viski koht Evartil, Iilgav on olemas ja seal kolmenega tuleb ja Valga jätkuvalt hoidmas eduseisu kindlalt enda kätes. Ja parandame siit ka oma patud. Pärnu oli siis see, kes eelmisel kolmapäeval Balti liigas kaotas Nevesisele 73-88 ja meie jutt siit kommentaatori puldist sai Balti liiga peale nihutatud hoopis siis selle mängu, kus reedel Valga kaotas kodus Utena Juventusele 45-58 ja selles mängus siis Evart mängis 40 minutit kõiki ja ka Ortega mängis 40 minutit kõike. Ja Olver Kaljuvee minuti 31 olite lisaks sellele kuuikule siis ainsad sekundid, mis keegi teine sai mängida. Kui siit Milkovic toob 2 punkti ära ja kui veel mäng tagasi minna Valga poole pealt, siis 11. veebruaril kaotati Kalev Kraamole Tallinnas 62-79. Seal Olver Kaljuvee ja Artur Saariste 71 sekundit kahe peale. Olid ainsad sekundid peale 6 mehe mänguminutite. Hästi ja ilusti läheb korvi alla läbi Peterson, kes oli näiteks meeskonnal resultatiivsem, kui olles mainitud kohtumisest Kalev Krama vastu. Viskas seal 15 punkti. 40-34 Valga on hoidmas edu, kui Raap on loomas teravusi Pärnul. Evart võtab kolmanda vea. Krišević tuleb Pärnul väljakule. Ja 6 punktiline eduseis on Valgal tablool. Raadik. Ja Raadik siit toob 2 punkti ära. Ei vaeva seal Krafs nüüd väga palju selle viske segamisega. Ei ole valmis selleks lahenduseks Raadiku poolt. Ja Raadiku teine korv oli siis tänases kohtumises. 5 punkti, 5 lauapalli on tema arvele. Ja Pärnu lootus, et tema suhtes kindlasti kõrgel on. Pärast Kalev Kramost tagasi tulekut, kui nüüd Evart proovib kolmesti ja viskab mööda. Raab Evarti vastu. Evartil tuletame meelde on 3 viga ja seal väga teravalt mängida ei saa. Aga Raab ei lahenda seda olukorda ära, kuid Valga ei saa ka kaitse lauda puhtaks löödud, nii et Pärnu rünnak jätkub. Nõmm. Vahter. Peterson Vahteril peal ja Vahter samm kõrvale ja siis viske koht kätte mängitud. Ühtegi meeste lauas oma meestest ei ole, nüüd Ortega jookseb Otta Krišević'ile. Ja Valge venelane sellest olukorras saab vea, mis on talle teine tänases mängus. Pärnu pole peal kolme peaga mehed on Nõmm ja on Hämarsalu tänases kohtumises seni. Ja Valga pole peal Petersonil ja Evartil on 3 viga teistel vähem. Ortega. Ja läheb ise korvi alla välja ja toob sealt vasaku käe pealt 2 punkti ära. Nõmm teeb oma 4. vea ka veel otsa. Ja seal on nüüd pahuraid meeleoluseid ja vihaseid pilke Pärnu meeskonna pingi peal. Eelkõige Ivanovitsi poole pealt.
tuleb rannule Nõmme asemele. Nii et see vahetus ja see muudatus teise poole algkoosseisus väga vilja ei kandnud. Ei saaks öelda, et ta midagi väga ära oleks rikkunud, aga pigem kaotusseis ikkagi on kasvanud. Mitte küll palju, 6 punkti peale, 42-36 Valga on peal. Ranula. Raadik. Krišević. Rannul uuesti. Ja 5 sekundit ja rünnaku lõpuni. Mida tuleb ette võtta? Raadik võtab, aga on sunnitud sealt välja söötma. Rannula raske vise viimasel sekundil. Mööda läheb, aga hästi Krišević saab vabapalli. Ja mitte nii hästi Krafse. Ei suutnud palli omakorda oma kätte vahele saada. Rannula. Katte Krišević ja Rannula kolvi alla. Sealt tuleb sööt ja sealt tuleb Raabilise sööt. Raab enne jõuab palli kenasti Kriševiciile anda, teeb jooksu. Nii et pallikaotusi on hakanud lisandama nüüd ja 7. oli see Pärnule, kui nüüd vahetusi Pärnul seisab siin ka enda taga seisvate meeskondadega, ehk et Tallinna Kalevi Raplaga, miks mitte ka võitluski veel ees, ehk et TTÜ-ga võidelda seal 4. koha peale lihtne kindlasti ei ole, aga samas ühe korra on TTÜ endaga veel mängida ka, nii et selle võrra on võimalik selle mänguga jälle rohkem võita, kui nüüd Mairik saab jooksu. Ranula. Raab. Raadik Mairiki vastu. Ja ei tule väga õnnestunud see üritus sealt välja. Krišević saab palli, aga puterdab selle ise üle auti. Ja Ortega on palli üle toomas. Ja Ortega ja Mairik endiselt siis kahekesi jätkavad sel moel, et vahetusmeeste minuteid veel tulnud ei ole appi, kui siin teeb Krišević oma kolmanda vea raitis Krafsi vastu pärast Ortega mööda läinud 3 punkti viset ja vead on täis, nii et Krafs vabaviske joonele ja sealt on ta täna tabanud seni üsna viletsat moodi, nüüd see protsent läheb üle 50, 7-4. Ja meistriliigas sel hooajal Krafsi vabaviske tegelikult täiesti korralike numbritega enne tänast 75,7% 37-28 ja ei mäleta ka tema karjäärist, et see tema väga suur ahilluse kand oleks olnud, nii et lihtsalt halb päev täna olnud esimesel poolajal, nüüd läks paremaks 44-36 ja Valga 8-ga peale. Vahter. Raadik. Rannula. Raadik uuesti. Ja kas läheb Mairiku vastu tegema üks ühe vastu, läheb 5 sekundit jääb ja sealt sööt Raadikult auti. On Raab selle koha pealt ära nihkunud, kuhu Raadik palli anda tahtis. Ja ei õhku praegu Toomas Raadiku tegutsemisest väga kõva enesekindlust. Ja eks Pärnuski korvpalli inimesed on tõdenud, et ei ole päris see sama Toomas Raadik see, kes nüüd Kalev Kramos tagasi tuli. Võrreldes selle Toomas Raadikuga, kes PC Kalev Kramosse läks. Tõsi, siin on üsna värskelt Raadikul oma nii-öelda uue Pärnu karjääri parim mäng ette näidata, kui 9. veebruaril Raplat võitis Pärnu 74-47, siis Toomas Raadikult 26 punkti, 4 lauapalli ja 2 söötu. Ja kõvasti lootust ja märke selles mängus ja selles tegutsemises oli, et Toomas Raadiku minek on üles poole. Viljar Veski vabaviski joonele. Krišević tegeli tema vastu siis oma 4. vea. Ja nüüd jätab Valga kasutamata selliseid võimalusi, et eduseis juba kahekohaliseks kasvatada. Ikka 44-36. Ja vabavisket täna 17-6 Valgal, kui Vahter on korvi all. Mairik läheb ette peale õhku ja Veski teisel katsel pallile kätt peale ei saa, küll aga saab vea. Ei, Mairik ikkagi tuutis sealt omale vea välja noppida. Aga eksimusi tuleb siitki poolt ja 13-7 Pärnu meeskonna vabavisked ei ole ka just kõrg tasemel. Teine siiski sees. Ja 7 peal on vahe. Ortega. Mairik. Esel poolel väga palju teda näha veel ei olnud. Nüüd on näha, aga mitte positiivse külje pealt. Pall läheb tal põrgatuse pealt kaotsi. Ja palli kaotus siit Valgale ja Mairikule juurde. Time out Sandis Puskevicilt. 3 minutit ja 8 sekundit enne kolmanda käe läbi ja Pärnu jõuab vaid 2 punkti kaugusele. Ja nüüd on Pärnu lähemal. Nüüd on Pärnu tulemas mängu tagasi. Ortega. Hämarsaru tuleb kaugele Ortegale peale. Ortega läheb sammudesse. Ja saab sealt vea kätte.
ja kohtunik Rain Perandi ähvardab seal rannan raapi, et ja nüüd ka Pärnu meeskonna peatreenerit, et kui siin nüüd natukene möla maha ei võeta, siis tehnilised vead lendama hakkavad, esialgu vähemalt sellest piisab, kui Ortega läheb avaviskejoonele. Ja pea 3 minutit, natukene vähem, ei õnnestunud Valgal punkte saada. Ja ei ole hetkelgi see põud veel lõppenud. 6 punkti selle aega visanud järjest Pärnu, kui Ortega tabab teise ja see 6-0 on siis lõpetatud. 45-42. Rannula. Raap. Ja Valga näitab jälle maala. Vahter proovib eemalt, mööda läheb, Eski lauas. Ja Valga loomulikult huvi mängutempot kõrgel ajada ei ole, Ortega rahulikult on palli üle. Eski. Peterson. Ortega uuesti. Vedab seal rannu lõhtu, aga viski kohta ei teki. Rünnakuaja lõpuni on nüüd 5 sekundit. Evart läheb kaugelt panema ja paneb mööda. Ja rannulu saab lauapalli kätte. Kiirelt üle, kiirelt vastu. Raap korvi alla, saab Krapsi käest kulbi. Aga Hämarsalu on lauas. Raap uuesti. Ja viski koht on olemas. Vahter mõtleb natukene kaua, aga lõpuks see vise läheb. Ja 45-45 on riiginumbrit tablool. Raabi poolt hästi seal paremal äärel. Meeste summast leitud see sööt üles. Ja jõudsime viigini. Ja kõik algab sisuliselt otsast peale, kui kolmas veerand kohe lõppemas. Pall jääb siit Valgale. Selle veeranda seis Pärnu kasuks 15-11. Veski. Ortega. Ja 5 sekundit rünnaku lõpuni. Sealt tuleb visata ja viskab Evart ja paneb kolmese vastu. 48-45. Ja Valga kolmeselt 14-7. Jälle 50% peal. Rannula. Ja 5 sekundit jääb. Rannula kergelt pääseb korvi alla. Ja liiga kergelt Ortega lasetab nagu läbi. 2-1. Valga õnneks siit ei tule. Ortega saab oma teise vea, samal ajal kui Ortega vastu on täna tehtud 7 viga. Ja Rannula vaba viskejoonele. Ja Rannula täna enne neid viskeid ette näidata 2-0 ja nüüd 3-0. Ja sel hooajal Rannula olnud Eesti liigas 61% mees joone peal ja Balti liigas 69% mees. Nüüd siis neljandal katsel lõpuks Rannula saab esimest korda täna vabaviske sisse Ortega ja puterdab natukene palliga nüüd üle seal. See sireen küll viibis päris pikka aega. Ortega tundus, et jõudis. Saab siia mängu lõpetuseks veel ka nii-öelda kirsiks tordi peale. Valga meeskond alustab veel viimast verandaega rünnakuga ja Maariku käest palle. Ja tema õnnestumisi väga palju teisel poolel olnud, nagu ka Valga meeskonnal üldse. Valga piirdus siis kolmandal verandajal 11 punktiga, nagu ka esimesel verandajal, samal ajal kui teisel. Visati koguni 23, Veski korvi all ja vabavisked vähemalt kätte saab. Ja kiituseks Veski kohta peab ütlema, et taas läheb ikkagi konkreetselt pead panema nendes kohtades, kus 215 sentimeetri pikkune ja ikkagi selline üsna kerge kondiga mees peab ka minema ja neid panema. Kerge kond siis, kui ei segaseks, tuleb kasuks selles mõttes, et ei ole väga raske oma keha ülespoole hupitada. Ja tabab Veski mõlemad. Midagi head vahelduseks Valgale ka vaba visete osas. 21-9 täna siis. Samal ajal ei ole selles mõttes suuremat lugu, et Pärnu on tabanud 18-9, nii et ühed kehvad mõlemad. Rannula. Hämarsalu panemas katteid. Peterson jääb sinna taha kinni, viskab ennast pikali maha ka. Vahter võitab hästi lauas ja võitab Pärnule palli tagasi. Raab. Rannula. Ja nüüd läheb Krafs talle sinna vastu. Ja Rannula ise läheb mööda ja kuidagi moodi ei saa nüüd Pärnu ikkagi seda vahet selles mõttes kinni, et teisel poolel Pärnu viigini jõudnud ei ole. Ja Mairiku üles on nüüd palli ületoomine. Krafs. Evart. Krafsile korvi alla palle. Ja sealt 1-1 võiks teha, aga ei tee. Veski läheb nüüd sammudesse ja Krafs läheb lauda omakorda. Ja Veskil minek oli ju esimesed sammud olid ju tegelikult väga kenad. Miks mitte ei oleks võinud sealt rahulikult 2 sammu veelgi teha või tema puhul piisanudks ehk 9. Ja sealt juba kindlad 2 punkti. Väikese hüppega ära tuua. Vahter. Ja Vahter tahab nüüd ise teha ja põrgatab seal võibolla natukene üle isegi. Aga viga tuleb. Ja saab Pärnu oma rünnakud jätkata. Kolmas viga Mairikule. Ja neile väga mehi siis ei ole. Valga poole peal, aga kolme väga mehi on juba õige mitu. Ehk et Mairik, Peterson, Evart.
Rannulele. Vabavisked siis Petersoni vea järel ja Peterson esimene neljaväega mängija. Ei, vabaviskel ei tule. Kuigi mehed jõudsid kohad kõik sisse võtta. Kohtunikud seejärel korrigeerivad vähe meeste liikumist väljakulle. Rannula. Ja hästi leiab Hämarsalu täiesti vabalt ja Hämarsalu tabab ka kolmese. Ja 49-50 Pärnu jõuab vaid ühe punkti kaugusele. Hämarsalu teine kolmene siit tänases mängus. 2-2 ta neid tabanud on. Ja pikad mehed jälle korvist eemal palliga põrgatamas. Nüüd küll Evart Raps küsib palli korvi alla, aga ei suuda samal ajal ise korralikult endale kohta kätte võidelda Hämarsalu vastu ja kiidab seal ka Pärnu pink ja peatreener Hämarsalu hea võitluse eest kaitses ja Raps, mis seal salata, nendes sellistes mees mehe vastu võitlustes on ikkagi pehme võitu olnud. Kuna nad said siis järjest oma 10. palli kaotuse kätte. Rannula. Raab, jälle Rannula. Uuesti Raabile, Vahter. Ja veel Milkovic ja Hämarsalu, väljakul Pärnul. Hämarsalul on viske koht olemas, aga mööda läheb Milkovic lauas. Kiire sööt Raabile, Raab ei lähe sinna veski käe alla. Otsib hoopis korvi alla, hästi leiastat Hämarsalu. Hämarsalu põrgatab välja, Rannula. Ja Milkovic paneb katte, 8 sekundit jääb. Vahteril kolmese koht ja Pärnu on ees. 52-50 ja Pärnu esimest korda teisel poole ajal saab juhtima. Ja kui 3,5 minutit on seda viimast verandaega mängitud, siis Valga selle ajaga on visanud 2 punkti. Mairik, ja kus need punktid tulla võiks, Mairik võiks olla kindlasti üks tegijaid. Ja hästi teravust selles olukorras taga loob. Tundub, et ta on nüüd ise korraks vähe segaduses, et mida see kohtunik seal vilistas. Taavi Hämarsalu, viies viga. Ehk et esimese mehe oleme saanud täna viievega pingile. Hämarsalult täna siis 6 punkti. Tavasta 2 3-punkti viset. Evart. Ortega. Veskilt katte. Veskil ikka mise korvi alla. Saab seal palli tagasi, aga püüab selle väga kehvasti kinni. Sealt oleks tihtne 2 punkti olnud saadavalle. Ja eemalt Peterson viskab mööda, aga hästi võitleb Ortega lauas. Ja Veski seal kirub ennast. Samal ajal, kui tuleb edasi mängida. Ega see kirumine ka kaaslaste nii-öelda tunnet ja meeleolu paremaks ei tee. Veski, Evan, Mairik, Raabi vastu korvi all ja Raabile viga. Ja see on Raabile teine viga, nii et temal midagi ohtlikut ei ole samal ajal kui Pärnul. Lisaks viievega Hämarsalule on neli viga Nõmmel ja neli viga Kriševicile. Mõlemad siiski vahetusmehed, nii et põhimehed peaksid püsima kenasti väljakul. Veel mõnda aega. Hoiatus kohtunikelt, vähe liiga pusklemiseks, läheb see katete tegemine ja vastaste takistamine. Evart proovib eemalt ja mööda läheb, oleks võinud ise laudapallile järele minna, aga ei lähe ja Raab nopib lauapalli Pärnule. 52-50. Ja kuidas Pärnu kestab, on küsimus. Hästi mängitud kahe mehega, Rannulalt sööt, Mirkovitsit 2 punkti ja vabavise juurde. Ja Pärnu teed, hakkab see asi natukene nüüd minema siit. 5,5 minutit, tõsi, on veel minna ja Valgal siin vastu hakata. Ja seda seisu päästa, 54-50 ja loomulikult midagi ei ole ammu ilma tehtud. 8-2 viimase veeranda seis, kui Krafs tuleb Veski asemele. Ja kui 5,5 minutit jäänud, siis kolme mehel Valga poole peal mänguminutid kogunenud juba üle 32. Evartil 33,5, Ortegal, Marikul mõlemal 32 minutit. 55-50 viib Milkovic juba ette Pärnu. Ja Milkovic arvel 14 punkti, Vahteril 10. Mairik. Peterson, Evart, sama koha pealt proovib uuesti ja jälle viskab mööda. Mairik hästi lauas, Evart tuleb ka sekund lauda. Ja Peterson takistab nüüd Vahteri tee ära. Ja seal on nüüd arvulist ülekaalu ja Raab pealt panna küll ei saa. Küll aga otse õhust toob sealt 2 punkti ära, 57-50. Ja jääb sinna Evart lamama maha. Jääb vaid loota, et midagi tõsist temaga ei juhtunud. Ortega. Evart on jälle püsti ja mängu valmis, nii et tõepoolest ei juhtunud. Võinuks ehk lihtsalt kiiremini püsti tõusta. Ortega. Krafsi otsib, leiab korvi alt tagaselt üles ja Milkovitsi vastu Krafs toob 2 punkti ära. Rannula. Ja see oli siis Valga teine korv viimasel veerandajal, kui üle 5 minuti juba mängitud. Milkovits läheb Krafsi vastu ja Krafs selle asemel, et seal kannatlikult püsida ja käsi vastu panna, teeb hoopis vea Milkovitsi vastu.
Kolmas viga on see Krafsille ja Milkovicil võimalus 14 punkti pealt oma arvet veelgi kasvatada. Üks punkt tal puudu, vabandust, üks lauapall, tal puudu veel double-doublist, 9 lauapalli hetkel tal kirjas. Vaater ja Milkovic, kui vabaviskid ei järgnenud, siis esimesel korral ootus ja uued punktid jäid tulemata, siis nüüd 2 punkti lihtsalt korvi alt ja 59-52, 7 on juba Pärnu edu. Mairik läheb kolme, paneb üle käe ja paneb ära. Ja läheb hoobit lõbusamaks ja seal tundub on Milkovic natukene viga saanud, veri lahti ja kohtunik kamandata pingi peale. Ei, hoopis Vahter on see. Ja tuleb Krišević väljakule. Ja tuleb ka Elgar Tamsalu väljakule. Ehk et läheb viisik Pärnu poole peal lühemaks. 4 punkti vahe. Ja Valgaadan oma Airiku kolmesele ei ole üldse mitte kaugel. Raadik. Tamsalu. Ranula. Raadik on täiesti vaba, aga sinna söötu ei lähe. 2 sekundit ja rünnaku lõpuni Ranula! Ja see oli suur kolmene! Tablool oli see nüüd ikkagi Ranulal kahene või kolmene. 62-55 hetkel. Ikkagi näitab kolmest meile ekraan. Ja alla 3 minuti jääb. Mairik. Ja Krafs on lauas. Ja kas see viga oli nüüd Krafsi vastu veel juba enne tehtud? Tundub, et Krafs 2 plus 1. Ja Raps on kolmanda vea ja nii on, et Krafs toob 2 punkti ära ja saab veel vabaviski juurde. Milkovic tuleb samal ajal Krišević ja asemel väljakule. Ja tuleb ka vabavise juurde ja vahe väheneb ja Valga püsib ikkagi löögi ulatuses. Ranula. Milkovic lõikab korvi alla, aga õiget hetke Ranula ei tabanud sealt sööta. Ei saanud, kui Vahter tabab kolmese. Peterson kirub seal küll, aga aidata midagi enam ei ole. Pärnule 3 punkti juurde ja kui Valga on täna teinud oma mängu kõvasti kolmeste toel, siis nüüd kas Pärnu on võtmas eemalt visete toel ikkagi viimasel veerandajal võitu endale. Mairik ja läheb kohe kolme vastu panema tema ja paneb omakorda ära. 65-61 ja kõva viske kontsert mõlemalt poolelt on läinud lahti. Mõned sekundid rohkem kui 2 minutit jääb ja Pärnul ka nüüd kiiret ei ole. Rannula toob aeglaselt palli üle. Ja hetkel veel päris ühe rünnaku mäng ei ole. Raadik Mairiku vastu. Ei hakka sealt tegema. Sööt Rannulale. Ja uuesti tagasi on Milkovicile pall mõeldud, aga kaotsi see läheb ja Valgal on võimalus see mäng nüüd ühe rünnaku mänguks ikkagi teha. Raabile läks siis valesööd kirja. Ortega ja katte tagant kolmene! 65-64 ja minut 34 lõppu. Oleme saanud Pärnus täna endale ikkagi Delfi TV-st trilleri. Ja sealt tuleb kurje pilk. Poolealust. Ranula. Ja pikalt Ranula käes pall püsib. Raab läheb korvi alla ja see pall põrkab sealt sisse ja läheb Pärnul natukene kergemaks. Ortega, Krafs. Ja Mairik võtab nüüd üks ühe vastu ette ja läheb korvi alla välja. Saab tuleb teinegi mees appi. Ei piisanud Vahterist, ei piisanud ka Milkovicist. Ja 2 punkti juures ja meil on jälle 1 punkti mäng. Vahter kolmene, raske kolmene, aga see läheb sisse. Ortega käsi on seal vastas ja Pärnu kolmestega on kinni ikkagi võidus. Viimane minut käimas, Ortega. Ja Ortega läheb ise päris hullu viset panema ja sealt saab Rannula vea. Ja Ortega 3 vaba viset ja ikkagi ei ole midagi tehtud ja ikkagi on Valga kenasti mängus. Ortega täna tabanud vabaviskeid 5 vaid 2. Sel hooajal 81% mees. Ja nüüd seal on keegi pärnakatest segamas seal korvi all, kas neiu fotoaparaadiga. Läks seal nüüd vähe liiga ülemeelikuks seal Ortega nina all rehkides. Igatahes kohtunikud kamandavad nii tema kui ka poisid, kes seal korvi all olid nüüd natuke eemale. Ja Ortega teise vabaviske viskab sisse.
Ja tuleb ka kolmas ja jälle ühe punkti mäng. Ranula. Ja mõlemal meeskonnal idee järgi on üks rünnak veel mängida. Hästi, nüüd mängitakse Milkovitsiga kokku, aga Milkovitsil läheb pall käte vahelt ära. Aga Valga poolt vaadatuna aga on siis see, et Vile käib kohtunikule. Ja kas sealt tuli nüüd? Jaa, tuleb Petersonile viies viga. Tema mäng on täna mängitud. Seitse punkti. Kaks lauapalli jäi tema arvele. Ja kui kuue mehega, kes täna mänginud on piirduda, siis Viljar Veski peaks tulema. Ja nii on. Viljar Veski tuleb. Veski, Krafts ja Mairik korraga väljakul. Kui tähtsad vabavisked Milkovitsil. Ja esimene läheb. Ja läheb ka teine. Ja kolm punkti vahe, 72-69. Ja Sandis Puskevits kasutab ära oma kolmanda minutilise vaheaja. Teise Ortega. Aga kas sellest südikusest piisab ka võidust? Hetkel on Pärnu võidus kinni. Sööt tuleb välja. Evald kolmene ja mööda läheb. Ja sellise viske sai Valga veel võidanud kätte. Mairik lauas, aga pudistab palli ära. Hüppab seal nüüd Pärnu meestele peale pooleks palli. Ja kellele nool? Nool näitab ikkagi Pärnu rünnakut. Sellised šansid veel avanevad. Valga läheb auti välja söötma. Valga esimene siht loomulikult oleks pall kätte saada. Pall siit kätte saada. 12,3 sekundit, nagu öeldud. Minna siit veel jääb. Rannula saab palli töödatud välja. Ja Valga mehed jõuavad kiiresti teha vea ja teevad selle Veski isikus ja Milkovitsi vastu. Ja 2-1 Milkovitsil tuleb. On võit juba väga-väga lähedal Pärnu jaoks. Milkovits täna tabanud vabaviskeid 5-4. Ja kui siit 2-2 tuleks, oleks 20 punkti koos. Esimene tuleb ja see oli suur samm praegu Pärnul võidu poole. Milkovits muidu 56% mees olnud vabaviski joonel sellel hooajal nii Balti liigas kui ka koduses Eesti liigas siis. Nüüd aga paneb 2-2 ja täna joone pealt 7-6. Kava tee tema poolt 5 punkti on vahe ja Valgal läheb, ütleme nii, et võid imet vaja, aga seda imet ei tule. Ortega saab veel kolbi ja siit Raab otse õhku ja Milkovits lõpetab selle mängu veel pealt panekuga. See oli pärnakatele meelepärane lahendus ja see oli pärnakatele loomulikult meelepärane lõpp sellele mängule. Pärnu on võitnud selle kohtumise 76-69. Pärnu olles õige pikka aega tänases mängus ikkagi kaotusseisus paneb mängule punkti, visates viimase 10 minutiga koguni 30 punkti. Ehk et 30-21 võidab viimase veerandaja ja sealt siis 70.